So dem send you go school finish as virgin. Later you come back, carry your phone, dey come show people say my boyfriend, na be your boyfriend. Wait, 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 Na the school wey dem send you go be that. Wait, wait. And now you feel say when you come report, na me I go leave you. Hold on. Hello, ladies and gentlemen. It's your homeboy Ebuka Jos Boy. We don come again with another matter for hand to settle. Matter full ground. Omo, we enter new month with new matter. So she come meet me here, dey tell me say so many things dey happen for her life right now. So many things have been happening to her. She's not actually happy. She don dey tell me so many things. I tell her make she calm down, make she calm down. So we go help her solve this very matter. So you met me and you're telling me say so many things dey happen for your life, right? Yes. So I will give you the opportunity now. Make you talk to my people. We know how I want take help you for this very matter now. No be only me dey do this thing. Na me and them dey run am. So tell us, what's your problem? Like this, the matter wey I carry come here, my head dey hot, my head dey spark. I no even know where I wan start to dey talk am. Na matter between me and my elder sister, my own blood sister like this. Okay. As e stand so now, na she dey drag man with me. My boyfriend o, person wey be say I don date for so long now, like this, na she dey drag am with me, say make I let go of the man. And me, I no go fit do that one for her. Because this, like, as e stand so now, for where I dey school, na me and him dey live together. I don date this guy for good 4 years. Na he even disflower me now. I come come house o for holiday, come meet my, I come dey show my sisters o, say see my bobo for school o, see as him set o. Na she shout say, ah, na your boyfriend be this? Say na her own boyfriend o. Say me I go leave the man for. Just like I say, wetin you dey come sup? Na wetin dey tell me say my boyfriend na be your boyfriend, person wey dey live with me for school. How you carry know am? Na you wey dey Yenagoa here, me I dey Port Harcourt dey school. How you take know the guy? Now she dey tell me say whether she know am o or she no know am o, whether dem dey together or be and me I no dey together with am o. Say me I go let go of the relationship. And say I no go do am. Now, 'cause like this now, my head dey spark. I say make I carry am come public. I don swallow pride, shame, everything. Anything wan happen, make e happen. Na make I bring the tori come, make you help us settle the matter. Omo, this your matter get as e be o. You say this person na your own very sister. Yes, my blood sister, my elder sister. My Na your elder sister, na her senior you. The same mama, the same papa, na she senior me. Na she senior you. Yes. Na him she dey talk this kind thing. I dey tell you. So una two dey drag man now. Like this now, we dey drag man. We dey for war front. War front. Yes, like this now. No be small war front o. We dey for war front. You dey for war front with your own sister. Because una dey drag one man. I dey tell you. Wait, this your sister now, she actually, you say she no know this person very well, abi na you know the, how she take meet the person? I no too know. She say na for online, say she and him dey do blind dates. Why me now? I don date am. We dey, as in, we dey for where I dey school, na where him dey stay. Omo, your own boyfriend dey date another person, and you come be your sister. Yes, he come be my sister. And you still wan go ahead with the relationship. I no fit let go relationship na 4 good years to waste am. I no fit o. So na that one be your problem. Na the years wey you don waste, na im be your problem. Yes, na person be say me and him dey school because I dey do understanding girlfriend. He dey wire wire me anyhow. I no dey reason any other guy o. I go come let go that kind relationship. I no do. I no do o. You no do. I no do. Na wow. This una matter, as in this month una carry different different matter dey come meet me for here. I no do. But the thing wey dey there be say, your own sister. The thing dey annoy me be say you say na your own sister. Yes, my own sister. Your own sister. I dey tell you, the same mama, the same papa. The same mama, the same papa. So una don talk to una parents about this very matter? Because say we wan try settle the thing and she no dey gree. Like this now, we never tell my father. But I dey sure say my mama go don hear for our siblings hear them. She go don hear me as my younger ones dey talk now. Maybe she go don hear. But she never call me, ask me the thing. And me myself, I no wan tell her the thing because e dey drunk and shy this. Make e no come be say na our two now. Na you go come dey drag man. So we never tell her the thing, but me, I no go let go. Na she go quit for this matter. Na she go quit for me. Na she go quit for you. Yes. And you no dey ready to quit for her. I no ready to quit for her. 1 second. You no ready to quit for her. I no quit. Wahala dey o. My people, una dey see wetin dey happen. She don carry her own matter come, but mo look for a way help them out. Na actually family matter wey I feel like say, okay, we need to go meet them, make we settle down, two of them. Come, okay, how you take meet this person? Let's go for this person. Or even the guy sef, the guy, una no even reason go that side, say this very guy, why person go dey date two sister? Una still wan go, una still wan die put inside the matter. Like this now, he no know. She say na blind date dem dey do. Which one be blind date? Say dem dey do blind date, which is dem dey chat on, or dem dey date for social media, online. Which one be? Na social media na im dey take serious. Ah, yes, na she don take serious. I go like see this your sister o. I go give her my number, you go call am. I go like see am because I no understand wetin dey worry. Which one be say dem dey date online? So dem dey date online o. Okay, guys, una don hear am. Mo look for way settle their matter. Sit back, relax, and don't touch this dial. Okay, my people, I don call her come out for this very matter now. E get wetin your sister come meet me dey tell me. Okay. She tell me say so many things dey happen. So I go like make she talk am, but when she tell me this thing, I was like, wetin dey worry two of una? But make she talk the things wey she don talk for here. Make I know how I wan take help una for this matter. Wetin you been tell me before? Yes, like I been talk the other time when I been take tell you say this matter now na between me and my elder sister. Okay. Man wey I dey date for 4 good years now, wey me and him now, I dey school for Port Harcourt now, he dey stay there with me. So me and him now, we don date tey. We don even dey plan as our future go be like. Okay. So now I come come back for holiday o. So one particular day like this, I just dey press my phone. I come say make I try through my sister's man wey I dey date, make I no come dey do hide and see love now. Now I come show am o, and say, "See as e dey be o, see my guy wey I dey date for school o." Now she begin shout, scream, say, ah, I go go date her boyfriend. Dey come talk say na guy. I say I no understand o. Me, the guy dey for Port Harcourt, you dey Yenagoa. How you take come know am? Now you take, she say na online dating o, say na blind date the two of them dey do. I say me, I no understand. Which one be blind date? Abeg, I no dey for all this nonsense talk wey you dey talk, abeg. Me, na my guy be this. This guy with me, we don dey for long. I go to school as virgin, na him disflower me like this. Now you dey come tell me say na your guy say make I wetin. I say I no dey do o, say I no dey do. I no wan know, I no wan know. Hold on, hold on. You hear wetin your sister dey talk? I dey hear. Okay, this way she dey talk na true? Na true. Na true? Yeah, true. Oh, now you come report me. Yes. Yeah. Say so that the matter go help you. Yes. Or me now go fear. Yes. So I know I go come comot for the relationship. Yes, na. Okay, wait o. So dem send you go school finish as virgin. Later you come back, carry your phone, dey come show people say my boyfriend, na be your boyfriend. Wait, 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 na the school wey dem send you go be that. Wait, wait. And now you feel say when you come report now, me I go leave you. Hold on, hold on. Me and you senior. Eh? Dem no dey do senior for relationship o. Dem no dey do senior for relationship. Wait, wait, hold on. Hold on, hold on, hold on, hold on. Hey, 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 hold on. Hold on. No be fight, no be family fight una come for here. You dey hear so? No be family fight una come for here. Na matter una come to settle for here. So if una wan fight, I go give una opportunity. Make una go una house, make una dey fight am for there. You dey hear me so? If una wan fight, I go leave two of una, make una go fight am well. See wetin you dey talk as elder person. See wetin you dey talk comot for your mouth. You dey drag woman with, like, you dey drag man with your own junior sister. Wetin be your, wetin, as in, I no understand. Wetin dey give una two morale sef? Wetin be your problem? What's the colour of your problem? The thing be say I no fit leave the man for her. You no fit leave am for her? I no go leave am for her. Why you feel like that? Because me, I don already reach the age to marry. I don, and this guy don promise me say he go marry me. So why I go come leave person wey wan marry me, give am all in the name of say dem two don know before? Wetin come concern me? Wait, no, wetin concern me about wetin you dey talk? Wetin concern you for marry me and you dey wire wire? Oh, shame no dey do you. See, for one man to fuck me, fuck you. Shame no dey do you. Shame no dey do you. Oh, na so you dey desperate. Na so you dey desperate. Shame no do you. Una don start, una don start again. Dem send me go school, go stay with man for one house. Go get boyfriend. Dem send me go stay with man for one house. Dem come tell me say my boyfriend. Una don start again. Wait, una don start again. Una don. Madam, you never start. You never start. Be like say you no even know wetin you dey talk. That one I don wait. You no know wetin you dey talk. All this one una dey, wait, wait. All this one una dey shout. E just be like say dog dey bark, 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 bark. You see person wey wan bite, you go keep quiet. Wetin dey worry two of una like this? You no go gree, you no go gree. If you, as una no gree now, one person na una dey fight for, una be family. That person now dey now, you no even understand wetin dey happen for here. Una dey fight for one guy. For this matter, anything wey happen, e go happen. Anywhere wey I go go, I go go too. Anything wey I go do, I go do. Wetin concern me and your 4 years? You waste your 4 years with one man, me sef, na my problem. E no concern me. I no dey comot for you, eh. I no go comot for you. Wait, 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 wait. Na you go comot. Na you go comot. I dey tell you, na you wey go comot. Hold on, hold on, hold on. Be like say you never jam. Hold on. You never jam. Wait. Madam, you never see anything. Try me. Try me. Wait, wait. Make I ask you question. Wait, wait. You sure say na you senior this person? Na me senior her. Na you senior this person? Yes. Na you senior her, and you dey follow am dey shout like this. Yes. You dey follow your junior sister dey shout like this. As e be say she no get respect. For where? Na you no get shame. Na you no get shame. Wait, na your senior sister you dey talk to like this. I go talk to her because me and she, I don talk to am as elder sister for house. Make she let go of this thing for me. She say na lie o, say she don reach age of marriage. Wetin been do all that time for she to maintain, settle down with one man dey date? Relationship wey me I dey understand my boyfriend dey live for school. I no dey follow any other guy now. You dey come dey talk for here say wetin happen? That understand wey you dey understand with your boyfriend, na you go kill you. Wait, no be quarrel we come for here o. I no dey quit. No be quarrel we come for here o. Make una mind dey say no be quarrel carry us come here. Na settle we come to settle this matter. But if una wan quarrel, I go. I don tell una before. I go leave una comot for here. Una go quarrel am well. You dey hear me so? Listen, make we make point for here. Make we know how we wan take settle this matter. Make una no dey come here dey quarrel. This one, I go leave una comot. E no hard me to do am. So as the elder now, you dey feel like say you no fit leave this guy now for your own sister. I no fit. Wetin you don do wey go make you feel like say you no fit leave this guy? I don do things for am. Wetin you don do for am? I don help am. Even money I don give am. I don dey help am since when we dey date online. Though I never see am face to face o, but I know say I don help am before. So you no fit now. And he say he go marry me. You wait, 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 wait. Muna, which one be your sister boyfriend? Na me and you dey understand that one with am. Make I hear you. Make I hear word. Make everybody talk at a time so that we go know how one take. If not, we go dey for here. We no go fit settle this matter. Make una no dey quarrel for here. I dey talk am now for the last time. You say you don give am money for online. I don help am before, yes. You don help am before. So as you dey give person, you sure say this person no dey dupe the two of una? You no dey even reason am that way. I no even reason am. He only say he wan marry me, say na me he go marry. He go dey tell me say no worry, say he go marry me, all those kind of talk dem. And me now come take am serious based on the way he dey talk. I no ever see am like person wey be say go come just use me, dey come go anywhere. Okay, like this now, you no go settle down, think about am. Una make una dey quarrel. This one, I no go leave am, I go leave am. You dey go school, go follow man. You go school, you too sef. You go school, you open mouth dey talk this thing for like you go school now. Na this person dey flower you, and you don dey 4 years. You dey live with man for school for 4 years. Yes. All these 4 years you dey live with am. All these 4 years, na him, and no be say I dey live with am. Him dey my compound while I dey for school. Okay, he dey your compound wey you dey school. Yes. Okay, now your sister don talk this thing now. You still love am reach that level. I love my boyfriend. My boyfriend loves me. You sure say una two eye normal? You sure say he no add some kind things? He no add anything. I love my boyfriend. My boyfriend love me. I dey sacrifice even my alaye my father dey send for where they carry dey feed with my boyfriend. Then she dey come say she don help am. Help person wey say wan marry you, dey comot your alawi dey give am. How una wan take do the family? We dey understand each other. When he no get, I dey give am. When he get, he dey give me too. And na this same person you dey drag now. You dey drag am. Wetin this person don do for you? No be say he don dey do plenty things for me o. Me, as for me, if person explain wetin he don tell me, say like this, so he dey face this one, dey face that, I dey try to understand. But no be say he never give me at all, at all o. Sometimes when I ask, he go give me, he go ask me, I go still give am too. Wahala. Na so I dey do. So now your junior sister now don come now. Normally sef, forget say una dey drag man. If you notice this thing now, say okay, this person now wey your sister come show me, my sister come show me o, say na the same person I dey date o. You no fit carry your sense as adult wey you be, advise am say leave this person, and you too you go leave that person. No, you know say the person no good for two of una. You no fit do am like that. So now na to drag am na im be the solution to this problem now. Me, my own be say I don reach to marry. You don reach to marry? Yes. And she never reach to marry? Yes, e be small pikin, make she rest. Nobody be small pikin here. All of us na adults. For marriage matter, dem dey look who senior. You like get me? For marriage matter, dem dey look who senior. All of us will be adults. If na she date am first before he meet me, I go leave her because she be my elder sister. But for this matter, I don sacrifice how many years? I don sacrifice money sef for am. Although he dey give me money, he dey buy textbook for me for school sef. They still dey feed me when I dey broke. Then I come come back house, say like she say make I leave am for leave who? See, for this matter, I ready to go any length. You too, you ready to go any length? Na my first date dem dey do so. Wait, wait, you ready to go? I go do anything. You go do anything. Yes. For this matter now, you too, you go do anything. For the sake say me, I love am, he love me, one that I ready to go any length. You sure say una two eye clear? Our two eye come down. E shock, e clear. E come down. E clear well well. Yes. And you dey fight for man like this. Ayo so. See, na you sef I get problem with it. Na you I get problem with. You know why I get problem with you? Na you be the elder one here. You dey hear so? Na you be the elder one. Na you suppose settle down, dey think this thing well. Wetin this thing wey me and my junior sister dey do, e go right? If ear dey hear am, how e dey sound? But you, you no dey reason go that side. The fact say she dey talk say na she be the first date, say she no go leave am. You never see where man go meet girl today, today, the next week dem don dey fix marriage. Wetin concern me with you? If he open the mouth tell me say you no dey date me again, I no go fit force am. But to leave am for you, I no dey gree. I no dey gree. I no dey gree. I no dey gree. If he tell me say Victory, I no dey date you again, I go leave am for you. I dey very disappointed in you. If na you sef, you no go leave am for me. I dey very disappointed in you like this now. You know why I dey disappointed in you? You be the elderly one. I don tell you this thing before. Reason wetin you dey do like this now. Reason am well. If ear dey hear am outside, wetin they go dey think? So now you go wan go, your friends no wan go meet you, dey talk say you dey drag man with your sister. People outside go dey say you dey drag man with your sister. E no make sense now. Reason am now. Even you, I no even go advise two of una, una continue with this relationship. Person wey dey date you dey date your sister. You no even dey reason am that way. You see one dey die, dey put inside. She say na online dem dey date. What if the person she dey date online dey fraud her? She go come call say na my boyfriend. We know na another person she dey date online. Okay, what if your boyfriend now dey fraud your sister now? So you go still continue with your boyfriend? I go continue. I go continue. Ah, two of una, una get problem. Two of una get problem. But my own advice for this very thing be say leave this very person for your sister. You dey hear me so? If she actually wan continue, because I no go put mouth for her. Anything wey she see for the relationship, make she carry. But you now wey don dey old enough, reasonable enough, leave this matter for your sister. You dey hear so? You dey hear me so? I dey advise you by my own view. You dey hear so? Leave am for your sister. Na your junior sister she be. See wetin you dey, you no even get respect at all. See wetin you dey do with your elder sister. I don talk to her this thing for house so many times. Talk to me. But she no dey give me ear. Talk to me. She no dey give me ear. Say she no go leave the guy for me. Na me I say, okay, since she no go leave am, make violence take am by force. Na make I carry am come public. Because the both of us no get shame. Okay, make we come disgrace ourselves here. Do. She go leave the guy for you. Eh? She go leave the guy for you, but you dey very careful with wetin you dey do with that guy. I go dey careful. You go dey careful. Yes, I go dey. You go dey careful. Make una two dey go una father house. Make una carry una wahala dey go. So guys, una don see the matter. Let's see your own suggestion on the comment section. Sit back, relax, and don't touch this dial.